Awe Parlamento Hubenil ta selebrá 20 aña di eksistensia i mi ta tin e honor di partisipá den e anochi aki i pa gradisí nan i felisitá nan ku e logro importante den e 20 añanan aki. Parlamento Hubenil ta prepará nos hóbennan di 12 pa 23 aña pa diferente kos, no solamente pa bira parlamentario òf polítiko òf minister den futuro, pero pa nan ta mas sigur di nan mes, pa nan por ta bon presentá, pa nan por ta bon prepará pa tur kos den bida. I e trabou ku nan a hasi durante di e 20 añanan aki ta real, realmente hopi grandi. Mi a lansa un inisiativa awe den kual mi a invitá Parlamento Hubenil pa bira un stakeholder hubenil ofisial di gobièrnu. Pues ora ku tin temanan ku ta toka ku Parlamento Hubenil ta sinti ku ta toka nan, nan ta bin na mesa den gobièrnu, nan ta presentá nan puntonan i gobièrnu ta purba tene kuenta mas tantu posibel ku nan puntonan meskos ku nos ta hasi ku otro stakeholders manera Kámara di Komèrsio, ATIA, AHATA, etcetera. Nos a ekstendé e invitashon aki pasobra ku nos hóbennan ta hopi pashoná riba sierto temanan, por ehèmpel medio ambiente, enseñansa, temanan sosial, desaroyo, i eseinan ta kosnan ku nos ke skucha di nan pasobra na fin di dia nos ta preparando e pais aki pa mañan nan tuma over. Pues mi ta kere ku esaki ta algu hopi importante i un inisiativa asina bo lo no lansa si bo no ta kere den nan. Mi ta kere den e grupo di hendenan aki, mi ta kere den kiko nan ta hasi ku nos hóbennan, nan ta prepará nan asina asina bon. Mi ta felisitá nan un biaha mas i deseá nan hopi éksito den futuro.